Javier había visto de todo en sus años como policía, pero esa tarde algo inesperado lo detuvo. En la esquina, un perro perdido, solo y temblando de frío, llamó su atención. Algo en la mirada del perro lo conmovió. No podía dejarlo allí, solo. Lo levantó con cuidado, cubriéndolo con su chaqueta. No sabía de quién era, pero no podía dejarlo. De regreso a la estación, Javier comenzó a buscar al dueño, pero con cada llamada sin respuesta, algo cambió en él. Día tras día, el perro y Javier se hicieron inseparables. Hasta que llegó el momento de aceptar la verdad. Ese perro ya no era un extraño perdido, sino un nuevo compañero en la vida de Javier. A veces, el mejor amigo te encuentra a ti.